Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынг ног 2000 дыккӕгӕм азыл сӕмбӕлдзӕн райдзаст ӕмӕ цалцӕггондӕй. Сабырдзинады проспекты бындурон рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, уый федта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Цалцӕджы кӕронбӕттӕн къӕпхӕн Горькийы номыл уынгӕй Дзанайты Иваны номыл уынджы онг рацарӕзт. Аразын ӕй райдыдтой афӕдз размӕ. Уӕдӕй нырмӕ баивтой къахвӕндаг, сӕвӕрдтой ног бордюртӕ, цырӕгътӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Уӕлдай цӕстдард уыд Ленины номыл фӕзмӕ. Ам хӕстӕгдӕр рӕстӕг срӕсугъд кӕндзысты заз бӕлас. Хотелось бы узнать, что сделано с коммуникациями, с водоотведением, с водопроводной сетью и с сопутствующими подземными коммуникациями, которые имели место. Да, по ходу работ подземные коммуникации, инженерные коммуникации также были заменены. То есть заменены две нитки водопровода диаметром 200 с двух сторон проспекта. Устроена ливневая канализация. Заменены кабельные сети 0,4 киловольт, которые нуждались в замене, а также телефонные линии.